Ini adalah dalil akli. Ini adalah dalil yang diamik daripada akal. Apa itu dalilul akli? Dalil yang hanya diamik daripada akal. Dengan makna muqaddimah sugro dan kubronya tidak ada diambil sama sekali daripada kitab atau sunnah. Tidak ada satupun daripada muqaddimah sugro ataupun kubro yang diamik daripada Al-Quran ataupun sunnah. Setiap dalil yang muqaddimah sugro dan kubronya, begitu pula muqaddimah yang lain, kalau ada muqaddimah yang banyak, tidak ada satupun yang diamik daripada Al-Quran. Itu namanya dalilun akli. Dalilun nakli adalah yang salah satu daripada muqaddimah sugronya atau kubronya, salah satu cukup diambil daripada Al-Quran, namanya dalilun nakli. Dan tidak ada satu dalil pun yang murni nakli, tidak ada. Tidak ada satu dalil pun yang muqaddimah sugronya dan muqaddimah kubronya, atau yang nanti muqaddimah sugro dan kubronya akan kembali ke yang sebelum-sebelumnya. Tidak ada yang murni nakli, tidak ada. Tapi ada dalil yang murni akli ada. Kemudian, kalau yang bertentangan akli ataupun nakli, kita ambil yang mana? Tidak ada semacam itu. Hati-hati ya, orang kelompok-kelompok Wahabi itu selalu mengatakan kepada kita, kalau akal dan nakal itu bertentangan, Anda mau ambil yang mana? Loh, orang-orang awam ketika dikatakan semacam ini, ya jelas kita ambil kitab ataupun sunnah. Akal kita tidak sekuat kitab ataupun sunnah. Ini tidak ada semacam itu. Anda kena paham, ini terbina atas apa yang diyakini oleh Ibn Taimiyah dan sekarang pengikut-pengikutnya Ibn Taimiyah yang terkenal dengan nama Wahabi atau Salafi, sekarang As-Sunnah. Mereka mengatakan ada pertentangan antara nakli dan akli. Di dalam ahli sunnah tidak ada pertentangan antara akli dan nakli. Jadi tidak ada makna anta mengatakan bahwasanya ini lebih kuat daripada ini. Tidak ada. Karena tidak ada pertentangan, tidak ada. Selama tidak ada pertentangan, maka kedua-duanya itu saling menjelaskan. Kita ahli sunnah mengatakan al-aql yakhdumun naql. Akal berkhidmat dengan nakal dan tidak ada pertentangan. Cuma bila-bila yang namanya dalil itu terbagi menjadi dua. Ada dalil yang qat'i, ada dalil yang dhonni. Dalil qat'i itu dalil yang yakin yang tidak ada kemungkinan salah. Itu namanya dalil qat'i. Ada dalil Al-Quran yang qat'i dan ada dalil Al-Quran yang dhonni. Dhonni daripada aspek dalalahnya. Sunnah ada yang dhonniyu thubut wa dhonniyu dalalah. Ada yang dhonniyu thubut qat'iyu dalalah. Ada yang qat'iyu thubut wa qat'iyu dalalah. Tidak ada khilaf kan, dalil yang qat'i lebih dikedepankan daripada dalil yang dhonni. Tidak ada pertentangan sama sekali. Kalau Anda belajar usul fikih, ini daripada basic usul fikih, bahwasanya kalau ada dalil dhonni dan dalil qat'i berhadap-hadapan, dhonni ini tidak dianggap sama sekali. Fi muqabalatil qat'i. Terus dalil dhonni ini macam mana? Dia ditakwil. Apa makna ditakwil? Maknanya disesuaikan dengan qat'i. Kalau tidak disesuaikan, kita akan terpaksa mempertentangkan antara dua dalil. Dan itu tidak boleh. Loh, kenapa kok tidak boleh mempertentangkan dua dalil? Karena dalil ini semuanya daripada Allah. Kalau dua dalil ini bertentangan, akhirnya di dalam agama ini ada pertentangan dan bertentangan dengan ayat Al-Qur'an sendiri, laukana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Begitu pula kalau ada dalilun akliyun qat'i bertentangan dengan dalilun dhonniyun nakli, bukan kita mengedepankan akal daripada nakal, bukan, tapi kita mengedepankan dalil yang qat'i daripada dalil yang nakli. Lah nanti kalau seumpamanya Habib ada dalilun akliyun qat'i dan dalilun nakliyun qat'i, Anda lebih kedepankan yang mana? Tidak ada itu. Kita ahli sunnah meyakini tidak ada pertentangan antara dua
qat'i. Kalau ada pertentangan antara dua qat'i, syariat Islam bermasalah. Tidak ada. Lah kalau dhonni wa qat'i bertentangan, itu bertentangan hanya di dalam dhihnul mujtahid, dalam zahir saja. Karena itu dhonninya kena ditakwilkan. Dan tidak mungkin ada bertentangan antara yang lemah dengan yang kuat. Yang namanya bertentangan itu kena satu level ayuhannas. Kena satu level. Baru dikatakan bertentangan. Oh, siapa nama anda? Faizal bertentangan dengan polis. Ya bertentangan lah. Anda ini rendah, polis itu kuat. Anda kena mengikuti polis, Anda kena mengikuti kerajaan. Bukan apa namanya? Sebaliknya, Anda itu lemah, Anda itu fardun. Realnya memang semacam itu. Realnya memang semacam itu. Jadi tidak bisa. Kalau ada akliyun qat'i, dhonniyun nakli, ditakwilkan yang aklinya. Yang mengatakan semacam itu tidak mengerti basic-basic usul fikih. Walaupun gelarnya doktor, walaupun dah menjadi mengajar kitab-kitab kitab-kitab besar. Tapi ini kan hadis. Anda tidak menghormati hadis. Kalau Anda mengedepankan dalil dhonni ala nakli, Anda tidak menghormati akal. Anda tidak menghormati basic-basic usul fikih. Bete ulang belajar lagi daripada ulang belajar lagi daripada warokot, khulasoh. Anta tidak tidak pantas untuk tata sodar menjadi ulama. Karena ini adalah basic-basic untuk memahami adillah. Wallahu a'lam. Ayo. Wa amma kaunu sani'i huwa Allah